warahmatullahi wabarakatuh. Hai sahabat YouTube dimanapun kalian berada, bagaimana kabar kalian hari ini? Saya harap kabar kalian baik-baik saja, murah rezeki, serta dalam lindungan Sang Maha Pencipta. Ya teman-teman, bertemu lagi dengan saya di channel Tips Sehat hari ini, yang dimana setiap harinya akan selalu memberikan informasi mengenai ramuan alami untuk kesehatan dan kecantikan. Nah, sebelum kita lanjut, silahkan klik tombol subscribe-nya dan klik tombol lonceng hingga terlihat berdering, agar kalianlah yang pertama tahu video terbaru dari kami. Ya teman-teman, di memasuki musim pancaroba ini biasanya kebanyakan banyak yang mengalami batuk pilek. Nah, apalagi bagi kalian yang penderita batuk kering, biasanya batuk kering ini sangat mengganggu. Batuk kering ini sangat mengganggu jika Anda sedang bekerja, apalagi pada saat waktu tidur. Dipastikan jam tidur Anda tidak akan nyenyak karena gatal di tenggorokan yang menyebabkan batuk ini, sehingga kita tidak dapat tidur. Nah, di sini saya akan memberikan tipsnya bagaimana cara mengatasi batuk kering tanpa menggunakan obat apotik. Karena ramuan ini sering digunakan di pedesaan saya, sehingga sangat ampuh untuk mengatasi batuk kering, yaitu menggunakan jeruk nipis ini. Jeruk nipis ini mempunyai kandungan vitamin C serta antibakteri yang dapat menghilangkan bakteri penyebab batuk kering. Nah, di sini adalah perasan dari jeruk nipis ini ya teman-teman. Nah, kemudian kita tambahkan menggunakan madu. Kita tambahkan madu sedikit saja. Setelah itu kita aduk hingga rata. Di sini saya menggunakan air hangat ya teman-teman. Perpaduan antara hangatnya air serta vitamin C dan manisnya madu ini dapat mengatasi batuk kering Anda hingga tuntas. Bagi Anda penderita batuk kering, saya sarankan minum ramuan ini sebelum tidur agar tidur Anda nyenyak, dan kemudian di pagi hari agar batuk kering Anda hilang dengan sendirinya. Ya teman-teman ya, di sini Anda cukup minum 1 gelas saja ya. 1 gelas air hangat dengan campuran jeruk nipis serta madu. Ya teman-teman, sekian video dari saya, semoga bermanfaat. Saya ingatkan lagi, jangan lupa tekan tombol subscribe-nya agar channel ini terus berkembang dan dapat memberikan informasi mengenai ramuan herbal untuk kesehatan dan kecantikan. Dan juga jangan lupa tekan tombol like-nya serta share pada teman Anda, sahabat Anda, dan kerabat Anda agar video ini memberikan manfaat untuk semua orang. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.